is finally awake. And whispered, "Mom, this world is mine. It's not gonna hurt me. Everyone's friendly. No one needs to cry." I wish that I hadn't thought so when I was playing with the bees. The sun was fun, they were spinning around. I'm not on anyone's side. I'm on my own side. So, grüß dich zurück zu The Long Dark. Wir spazieren heute in die Hauptgeschichte weiter. Da, kehre nach Schwarzfels zurück. Bevor wir das aber machen, jetzt muss ich kurz schauen, die Einstellungen ein bissel anpassen. Ja, ja. Sollte hinhauen. Wir werden jetzt schnell in Willi ein bissel ausräumen. Und dann geht's zurück nach Schwarzfels. Wir müssen ja endlich einmal weitermachen, nachdem wir jetzt eh eigentlich fast die ganze Karte erkundet haben. Viel fehlt uns ja nicht mehr, schau her, kann ich dir sagen. Uns, warte mal kurz, das ist heute alles ein bissel. Ja, ich hab schon wieder a Woche nicht gespielt, The Long Dark. Mehr. Mehr Wochen ist her, genau. Die Karte, wo haben wir sie? Ich glaub, da ist sie irgendwo. Genau. Und zwar, uns fehlt eigentlich nur noch dieser Bereich hier. Genau, da, warte mal kurz. So. Ne, es ist heute alles ein bissel, ja. Ich habe jetzt nämlich bei 7 Days to Die einiges verändert und umgestellt, aber das wirst du in diesen Tagen dann sehen. Wie wir da herkommen, weiß ich noch nicht. Da haben wir noch ein Straftäterversteck, das müssen wir noch holen, das müssen wir noch holen. Da haben wir auch noch was zu tun. Wir werden jetzt da eine Zeit lang der Geschichte folgen in Schwarzfels. Und ich vermute mal, ich hab mich nicht gespoilert, gar nichts, weil mich das einfach nicht mehr interessiert. Sollen viele YouTuber fertig werden im Durchrauschen, Vollgas. Mir ist das mittlerweile scheißegal. Ich nehme mir die Zeit, die ich brauche und möchte. Wir werden jetzt einmal Schwarzfels die Story weitermachen. Und ich vermute ja, dass wir später hier durch dieses verlassene Bergwerk weiterkommen, zum Ende hin. Allerdings, ich habe mich informiert, wenn ich mich nicht irre, wir müssen hier irgendwo auf der Karte ein Kletterseil finden. Ich vermute, irgendwas wird da sein. Das Kletterseil wird da irgendwo dabei sein und ich vermute, dass wir da dann irgendwie um können zu diesem verschwundenen Kraftwerkmitarbeiter. Das habe ich mich informiert. Ja, weil unbedingt liegen lassen will ich's nicht. Gut. Wir werden jetzt da in Willi einmal ein bissel ausstatten, beziehungsweise die grundlegenden Dinge wieder mitnehmen. Den Rest lasst er da. Man weiß ja nicht, was in diesem wunderschönen Gefängnis noch auf einen wartet. Und ich glaub, es wird nicht einfacher. So. Das hat er mit. Was hat er da herinnen? Da hat er die wichtigsten Dinge mit. Aber ich glaub, das werden wir jetzt eh nicht brauchen. Wurscht, ansonsten nehmen wir da so einen Holzscheitel mit oder zwei. Ist ja wurscht. Was wir haben, das haben wir, da brauchen wir uns später keine Gedanken mehr machen drum. Schauen wir da nochmal. Haben wir alles dabei. Erste Hilfe hat er auch dabei. Angezogen ist auch alles. Zum Essen nehmen wir noch mit. Weißt du was? So. Brauchen wir sonst noch irgendwas? Die Leuchtdinge, Leuchtdingsbums, da haben wir mit die zwei. Dann die Seenotfackeln für die Wölfe, die werden wir mitnehmen. Brauchen wir sonst noch irgendwas? Nö, glaub ich nicht, Tim. Okay. Folgendes ist der Stand, der aktuellste. Es kam nun ein weiteres Update für den Survival-Modus. Der Survival-Modus, und dieses Update beinhaltet diese Karte hier, die Black Rock Region, diese hier. Ich weiß, dass Episode 5 noch kommt. Muss mir ausreden. Episode 5 wird kommen. Es soll laut GameStar das Finale sein, was ich mir allerdings nicht vorstellen kann. Wir werden's sehen im Laufe der Kampagne oder der Story jetzt da. Erstens einmal werden Astrid und, je nachdem, wie's jetzt da ausgeht, Astrid und Will sind zu weit auseinander. Und vor allem, wenn Episode 5 das Finale wär, die finale Staffel, würde es keinen Sinn ergeben, jetzt nach Episode 5 das Ganze zu beenden, weil die Story an sich selber noch nicht fertig erzählt worden ist. Wir wissen, Punkt A, nicht, was in dem Koffer drinnen ist. Wir wissen, Punkt B, noch immer nicht, wohin Astrids Reise sie führt, zu was für einer Gemeinschaft. Und drittens, was ist in dieser Gemeinschaft geschehen? Das wissen wir alles noch nicht. Drum, ob mit Episode 5 Schluss ist, bezweifle ich komplett. Gut, hinüber. Verstecke deine Gegenstände so, damit. Hä? Ah, ich glaub, ich weiß, auf was ich Spiel aussie will. Scheiß drauf. Und ja, ich bleib dabei, The Long Dark ist für mich persönlich jetzt gesehen eines der besten Spiele der letzten 3 Jahre. Ja, oder 2 Jahre. Es kommt bei nix mehr. So, viel Spaß jetzt damit. Wow. Shit. You made it. I made it. I guess you're tougher than you look. I found stuff to help the warden. Medical supplies. Yeah. You'd better get in there to see him. He doesn't look too good. But first, you gotta let me frisk you. Mathis'd have my balls if I let you sneak a knife in here. Who the hell are you? Relax. I'm your neighbor in cell 15. Oh, yeah. Mathis's pilot. I cleaned you up the best I could. You might have a broken rib. Maybe more. Mathis opened up a couple of bad cuts on you, so I stitched them up. Gave you a shot of antibiotics. Hopefully that'll prevent serious infection. Thanks. You seem to know a fair bit of first aid. Well, I'm married. I know a doctor. And I get hurt a lot. With friends like Mathis, I'm not surprised. Oh, Mathis is no friend of mine. We'd better hurry before the guards come back. There's something I need to tell you about the prison. I'm listening. Solitary. It's on its own locking circuits, separate from the rest of the prison. Mathis and his guys, they haven't figured that out yet. But when they do... When they do, they'll get Donner out and there will be hell to pay. They blame you for Donner? Mathis thinks I used some kind of override to keep Donner locked in there. Even when the rest of the cells went haywire. Well, did you? Nah, I can't figure it out. But someone is out there messing with the system, messing with Mathis, and keeping Donner inside. I might have an idea of who it is. You see someone out there? Not saw, but I talked to someone on the phone. Right. The old rotary phone system would still work. Redundancy for when the sat phone goes down. Right. Shit, they're coming back. Get back in your cell. You gonna be okay? Just don't let them find you in here. If you get to talk to whoever it was on the phone again, do whatever they ask. 'Cause right now, they are the only thing keeping us all alive. Think we can trust him? The enemy of my enemy is my friend. Hey, hey, how'd that happen? Wow. Yeah. Must be glitchy. These idiots think I'm a fool. They don't think I can figure out what happened here. But they were too chicken shit to take care of the warden themselves. And sent you out into the cold to do their dirty work. And you, risking your life to save a guy you don't even know. What a fucking Boy Scout. That's me. You still don't get it. Don't you see that in this new world, Mackenzie, Boy Scouts will be the first to die? And yet, here I am. Well, smartass, if you're gonna make yourself useful, you're gonna make yourself useful to me. Am I? Yes, you are. And why am I gonna do that? Well, because... Hard case. Right. Get back out there, pilot. Go find out what's wrong with this place. What do you have in mind? Well, obviously there's something wrong with the power. Though he's been no help, a map in the warden's office shows this place has its own power plant, so go check it out. Get me some power, so I can open the gates to solitary. Right. Power, solitary. Got it. And Mackenzie. Yes? Don't dawdle. Or the warden gets it for real this time. Mathis said to give you this. That doesn't look like a coat. That's 'cause it isn't. It's a bit of a map. Shows the way to the dam. Looks like you can just follow the power lines or something. It's cold out here. I won't find the dam if I freeze before I get there. Do I look like a guy who gives a shit? You don't want to freeze out here? Then get moving. Bastards. At least this map looks real enough. Tja, Willi. Folge den Hochspannungsleitungen. Jetzt wird's interessant. Okay, wie gesagt, ich glaube nicht, dass Episode 5 Schluss ist. Das glaub ich einfach nicht. Wart einmal kurz. Die haben ja alles angenommen, die Arschlöcher. Der war gut. Was machen mer jetzt? Ich werd do en kleinen Schnitt setzen. Genau, so machen mer's. Ich werd do en kleinen Schnitt setzen. Wir werden uns do dann aa wieder sehen. Ich werd das Ganze jetzt nochmal machen. Genau. Und dann werden mer alles do drin verstecken, was mer net unbedingt brauchen. Genau. Wart einmal kurz, wir können aber aa schauen, ob mer do vielleicht noch was herinnen haben, was uns vielleicht weiterhelfen könnte. Okay. Na, wir werden das so machen. Haha, für das gibt's einen Speichervorgang. Passt, wir sehen uns da bei Zeit. Wir sehen uns da nach einem Schnitt wieder. Ciao dabei. So, da, folge den Hochspannungsleitungen. Ja, wie gesagt, ich hab dort nochmal alles durchgemacht und hin und her und schau her. Diesmal war ich ein bissel schlauer. Diesmal hab ich alles, was wir brauchen, da in dieser Vorratstruhe versteckt. Da. Haha! Gehört alles uns. Wir werden uns jetzt einmal über die Nacht ausruhen. Alle. Ah, ihr geilen Schweine, ihr. Wart mal kurz. Hat der das jetzt alles angelegt? Ah ja, schau, wirklich. Heast, Willi, du schaust ja wieder aus wie ein Mensch. Dir sag ich's. Gut. Wir werden den Willibald jetzt einmal hinlegen für ein paar Stunden. Wir brauchen ihn voll einsatzfähig. So. Wo haben denn wir einen Schlafsack? Da. Jetzt trinken wir was Großer. Dann isst einmal was Großer. So. Jetzt haben wir eine schöne Vorlage für den Bauch oder fürs Baucherl. Wir nehmen jetzt einmal 10 Stunden. Genau. Kanadische Nächte sind länger als wie die europäischen. Man weiß es nicht genau. Weißt was? Wir machen nur 2 Stunden. Genau. Dann sollte es eigentlich etwas länger werden. Ah, heller sein. Naja, schönes Wetterchen. Aufheben. Dankeschön. Wo müssen wir jetzt hin, haben sie gesagt? Zum Kraftwerk, gell? Das Kraftwerk. Aber wie kommen wir da hin? Ich schätze mal. Ah, Schurke. Okay, jetzt ergibt sich's natürlich. Genau. Hinten auf, da so um, da her, da durch diesen Canyon, da durch um und dann zum Kraftwerk. Oder? Ich glaub kaum, dass uns die da hinten umlotsen werden. Egal. So, Willi, du bist gut ernährt, du bist gut gerüstet. Wir marschieren los. So. Und ich möchte ja kurz vor Episode 5 möchte ich eine kleine Staffel bringen im Survival-Modus auf dieser Karte, dass ich mich selber nochmal mit der Mechanik von die Timberwölfe auseinandersetz. Ganz kapieren tu ich's noch net. Ich mein, wart mal kurz. Jetzt bin ich was neugierig. War das F2 oder 2? Genau, so funktioniert das. Weil die Karte is nämlich net einmal einfach. Ich hab's jetzt einmal probiert für e paar Stunden. Sie is echt net einfach. Vor allem, wenn du das net kennst, wenn du irgendwas net kennst, dann brauchst du ja Zeit, bis du wieder drinnen bist. Ganz ein Tapferer, du. Wir probieren's mal durch den Canyon. Kann sein, dass wir jetzt ein bissel länger brauchen werden. Ja, die Leichen haben wir uns ja schon angeschaut. Da sind wir schon vorbeigerannt. Genau, der Leichenberg ist uns ja schon bekannt. Da haben wir diesen einen Kraftwerksmitarbeiter gesucht. Genau. Nö. Wir werden jetzt einfach einmal dem Wolf da oben folgen und dann hinten um und um spazieren. Schauen wir mal, was kommt. Ich weiß es nicht. Aber wir werden jetzt mal speichern. Überschreiben. Okay. Zum Kraftwerk. Wow. Nur weiß ich jetzt net. Ich glaub, wir sind da komplett falsch. Boah. Hast du das jetzt gesehen, ha? Jetzt haben wir den Wolf getroffen und der lebt noch. Na, wir müssen da hinten über die Brücke. Nur bin ich mir jetzt nicht sicher. Warte mal, wann kommen die Timberwölfe? Die Timberwölfe, die kommen ja da unten gleich einmal. Shit. Ich hoff, wir finden Stoff, weil. Blutspuren, die waren aber vorher noch nicht. Schau mal. Also irgendwas kapier ich jetzt net ganz. Oder müssen wir hinten um und um? Warte, wir probieren's anders. Ja, das is, wenn du halt e Karten net kennst, dann, ja. Ah, kann sein, dass wir da hinten um und um müssen. Geh, Willi, überladen bist noch net, also tu net so dumm. Ich weiß, der hat leicht, ich hab leicht reden, gell? Naja gut, ich mein, es is jetzt da 3:28 Uhr, in ner Stunde fahr ich Frühschicht und nimm noch schnell auf, gell? Weißt, das Problem is ja, wenn unsere Charaktere net unbedingt Körper hätten, die aus Watte san oder aus Porzellan, aus zerbrechlichem, dad ich ja nix sagen. Aber jetzt musst du halt an jedem Aufstieg irgendwo überlegen und anschauen, siehst du? Wir sind noch net einmal überladen. Folge den Hochspannungsleitungen. Ja, aber da muss ja irgendwo noch das Versteck sein, wart einmal. Ach so, das is da hinten um und um. Folge den Hochspannungsleitungen. Na ja, gut. Wer liest, ist schlauer. Ja, wir kommen ja bei den Hochspannungsleitungen, kommen wir nur zum alten Umspannwerk. Ja, wurscht. Trink einmal e Brauserl. Was ich so liebe an diesem Spiel, wirklich die spielerische Freiheit. Folge den Hochspannungsleitungen, also müssen wir da zurück, obi. Und vor allem, weißt, wie sich die Stimme am Telefon angehört hat? Wie die eine aus Episode 3 mit der Astrid. Die, was die Astrid halb hin im Schnee gefunden hat. Na gut. Der arme Willi, ha, der wird durchgeschunden. Total. So, da müssen wir jetzt da rechts. Folge den Hochspannungsleitungen. Da haben wir das Umspannwerk, das alte. Jetzt schauen wir da nochmal auf. Genau, da ist das Umspannwerk, das alte. Da müssen wir vorbeilaufen, nehme ich an. Wir werden aber schauen, ob wir, uah, schreckt mich nicht. Wir werden aber schauen, ob wir beim alten Umspannwerk nicht noch was haben. Oder ob ich nicht wirklich schon alles mit aufgenommen hab ins Gefängnis. Also nein, das ist ja, das muss, warte mal. Ja, aber was erwartet uns im Kraftwerk? Cold is making my head feel thick. Aha. Ach, Willi. Ist er so viel überladen? Nö. Und vor allem, es gibt eine Frage, die sich noch nicht geklärt hat. Es ist aus Episode 2. Genau. Aus Episode 2 ist ja bekannt, dass dieses Nordlicht mit diesem elektromagnetischen Puls mitunter ja auch das Verhalten der Tiere verändert hat. I mein, du siehst das eh selber aa, dass die Tiere a bissel an, oder die Wölfe zumindest a bissel an Boscher haben. Wir werden dort zwar zwischen, wart mal ganz kurz, jetzt, dass ich mich net, ah, da. Ja, aber wie kommen wir da unni? Whoa. Easy does it. Schau dir diese Schweine an Entwickler an. Wennst net zur Mission kommst, kommst du gar net drüber. Jetzt haben sie's freigegeben. Goddamn freezing. Ich weiß, mein Freund, ich weiß. Naja. Ich werd da mal kurz speichern. Ich bin a bissel nervös grad. Ich weiß nämlich net, was da hinten auf uns wartet. Nix. Gut. Mehr wie ich geglaubt hab. A landslide. From all those quakes. I have to find a way up and around. Ja, da hast du recht, mein Freund. Ja, aber da muss ja alles zusammentroffen sein. Die ganzen Erdbeben, der elektromagnetische Puls, der Sturm, in den die Astrid und der Will gekommen sind damals, ganz zu Beginn. Das muss ja alles irgendwie zusammengespielt haben. Weil sonst würd ja die Gegend jetzt net so scheiße ausschauen. Da werden wir jetzt hergehen. Und da werden wir für heute die Episode beenden. Weil ich möcht wenigstens noch die Episode hochladen. Und für später dann freigeben auf YouTube, weißt? Herrlich. So, mein Freund, jetzt kletterst du mal um mich irgendwie. Ah, da. Weil ich hab nämlich irgendwo in einem Eintrag vom Entwickler selber gelesen, kurz oder bei Release von Episode 4 hat er nämlich schon bekannt gegeben, dass er an Episode 5 ins Schreiben angefangen hat. Und ja, auch Episode 5 werde ich spielen. Ich will wissen, wie's weitergeht. Na, Hagebutten haben wir genug im Sackerl. Da brauchst du keine Sorgen machen. Weißt du, was mir so viel gefällt am Will? Trotz dessen, dass er schon über 10 Jahre weg ist von seiner Astrid, tragt er immer noch einen Ehering. Ich find das so ein verzückendes Detail, weißt? Jetzt überleg ich nur grad. Die Chancen stehen beschissen, dass wir die Astrid jetzt sehen. Weil die Astrid ist ja bei Episode 3 am Schluss in einer ganz einer anderen Region rausgekommen. Nämlich dort, wo der Leuchtturm ist. Frag mich jetzt bitte nicht, wie die Karten heißt. Ich weiß es jetzt nicht. Hä? Alter, wo ist denn das? Jetzt muss ich mich erst orientieren, ich kenn ja das Stück da nicht. Ich werde mal schnell speichern. Ich glaub, wir werden doch für heute die Episode beenden. Ja. Da hätten wir ein Bett, da könnten wir uns ein Feuer machen, sehr gut. Warte mal, jetzt bleibe ich da herinnen, da auf Höhe des Bettes, und da werden wir schnell schauen, wo wir da jetzt genau hin müssen. Schau her, wir sind jetzt da, wir sind ein Stück oberhalb. Aber weißt was, wenn wir's riskieren, da aufrennen, schau her, ich mach jetzt da einen Speicherpunkt noch einmal. Wir haben erst 25 % vom Episodenfortschritt. So cold. Ich weiß, mein Freund, dass du dir die Eier abfrierst. Das ist mir jetzt aber wurscht. Wir haben einen Auftrag. Wir sollen uns zwar beeilen, weil sonst geht's dem Wächter an dem Kragen und dem Koffer. Mei, jetzt hat er gegähnt, jetzt glaubt er, mit uns hat irgendwer geredt. Aber wir können uns Zeit lassen. Wir sollen net tummeln und wir sollen zwar hudeln und uns beeilen, sonst geht's an jeden an den Kragen. Aber Hauptsach, wir spazieren da in der Gegend herum, überleben tagelang, wochenlang, monatelang. Nur schauen, wo ist diese Hütte? Wir gehen drauf zu. Ich glaub, da unten ist sie. Okay, Willi. Runter mit dir. So, kurz einen Blick. So. Okay. Wir werden uns dort mal einrichten. Ich weiß nicht, wie lange wir in dieser Gegend herumspazieren müssen. Naja, warum nicht? Metallschrott, was ist da? Leiterwagen, okay. That'll come in handy. Na komm. Was ist das? Also das können wir nix nehmen, net nehmen. Ein erbrechendes Eisen, erbrochen hab ich halt schon, dankeschön. Ja. Wie hat's der Entwickler so schön in sein Achievement geschrieben? „Welcome to the shit show.“ Das ist wirklich eine Shitshow. Und der Damm? Oder das Kraftwerk ist da. Oh. Timberwölfe, hier sind sie. Überschreiben. Weidwiese. Die Namen sind so putzig, was sie sich da einfallen haben lassen. Wir müssen da rauf. Mir ist dieses Verhalten ein Rätsel. Naja. Ich weiß, es ist nur Videospiel, aber man darf sich ja die Fragen trotzdem stellen. Weißt, so andächtig, wie er den Krach machen halt, das find ich ja so putzig. Es geht ums totale Überleben und eine kleine Krachmacherdose rettete ihn vor allem. Ha, ha, ha. Leck mich am Buckel. Naja, wenn's schmeckt, gell? Speichervorgang. Hope nobody needs this anymore. Na, ich glaub kaum, dass das wer braucht, Willi. Sorry. Da bin ich jetzt net auf deiner Seite. Now, let's see about that power. Hello? Me again. So, they sent you to check on the power plant. Yeah. I mean, that's what they asked me to do. You always do what hardened criminals ask you to do? Only when they ask nicely. You know you won't be able to get the power back on, right? The issues with the power have nothing to do with the power plant. Yes, I know. I mean, how are you so sure? Trust me. I just know. Trust you? Okay. Trust goes both ways. What's your name? You can call me Jace. Okay. Nice to meet you, Jace. So what are we doing here exactly? Well, I don't know about you, but I'm not here to work on my tan. How do you fit into all this, Jace? Are you in trouble? That psycho Donner makes it out of solitary, and we're all in trouble, Mac. Well, it's better than Mr. Mackenzie, I guess. Listen, you want to know what's going on with the power and all that? I can tell you. But first, prove yourself to me. I need your help. Where are you right now? That's not important. How did you end up at Black Rock? Car broke down when the first Aurora appeared. Well, not so much broke down as just stopped working. Like most things. It was freezing, so I got out and started walking down the road to see if I might find someone else. Or maybe some shelter. Got turned around in the darkness and snow. Everything looked pretty much the same. Wandered for hours. Nearly froze to death. Then I found a fence. Followed it and found a guard tower. Next thing I knew, I heard gunshots. It was horrible. The shots were... There were so many. I waited half an hour, longer, crept up, and I could see them slumped against the wall. Blood everywhere. It was guards, prison workers, civilians, innocents. They had executed them. I had to get out, but I know the area a bit. There's nowhere to go, really. Not on foot. I don't know if anyone's coming to help, but I figure I gotta do what I can to keep those fuckers locked up. Donner, he is evil. If he gets out, nobody within 100 clicks of this place will be safe. And if this thing lasts as long as I think it will, that would be very, very bad for all of us. What do you mean, if this lasts as long as you think it will? Do you know something about what's going on? Never mind. I just know stuff, okay? Or suspect it. Sounds like you think it's more than just lights in the sky. It's not more than lights in the sky. And yet, it is. That's pretty cryptic. Let's stay focused on Black Rock, okay? What's the situation with Donner? I guess you don't follow the news much, huh? Donner's a psychopath. They have a law about something, this guy's broken it. I hear his old man Mathis isn't much better. But Donner, Donner is a once-in-a-generation criminal. Yeah. I can confirm that Mathis is not Father of the Year material. Wait, you know him? He's how I ended up here. It's a long story, but yeah. He's here to break Donner out. Shit, shit, shit. This is worse than I thought. What's the worst that could happen if he gets out? He gets stuck out in the wilderness and freezes to death, or gets eaten by something. Wrong. Donner gets out, He will make it his personal mission to find and hurt every living human he can get his hands on between Black Rock and the mainland. Just for shits and giggles. You worried about anyone in particular? Never mind that. We gotta keep him in lockdown. That's the only thing that matters right now. Okay, so how are we gonna make sure he stays in solitary? Trust. That's how we're gonna keep him in. You wanna prove you're trustworthy? I mean, I wanna help, yeah. What's in it for you? I don't much like Mathis. And he's got something I need. What is it? A metal case. What's in it? I'm not really sure. Hey, trust goes both ways, right? I'm not hiding anything from you. I really don't know. So then, just leave. Get out of here. Leave Black Rock and let the chips fall where they may. I can't. I need it. If you don't know what's inside the case, how do you know you need it? It's important to someone who's important to me. They were ready to die for it. So I need to get it back. Right. Well, maybe we can help each other. You do something for me, and I'll find a way to help you with your little problem. Deal? I feel like I'm gonna regret this, but yeah. Deal. Okay, listen up. Even with the power out, there are physical mechanisms that the convicts can manipulate to get Donner out. I mean, they are morons, but even morons get lucky sometimes. We need to fix things so they can't accidentally break him out. And how do we do that? Well, it just so happens I have the plans to this ancient thing. I mean, a lot of the original structure and prison systems are probably Victorian era. Solitary is newer. But the stuff under solitary, still old as shit. All right. How does that help us? We get underneath, and we bust up the systems that manage the locking and unlocking mechanisms. And we basically, well, we turn the gates into walls. We seize up the system, and it's so old, so heavy, it'd take a goddamn nuclear bomb to break them out. Let's hope. You don't have a nuclear bomb, do you? Steam tunnels. Steam tunnels, right. What about steam tunnels? You get into the old steam tunnels. You'll find an access door in the rock face just outside the power plant. Other side of the spillway. According to these blueprints, they lead you, more or less, right to the old locking mechanisms under solitary. More or less? Well, there are some stains on the map. And a few areas that are a little fuzzy engineering-wise. I mean, it's old. But yeah, eventually you will get to the locking mechanisms. Okay. And then what? You tear out or smash anything that looks remotely like a switch, fuse, panel, cable, wire, vacuum tube. You get it? Yeah, I get it. Sabotage the thing. Exactly. You do that, and Donner is locked in for good. Probably. Probably? Hey, I'm not a prison designer, okay? But yeah, as I read these blueprints, probably. Okay. Wish me luck. I mean, it'll definitely buy us some time. I think. I'm going now, Jace. Hang on. What? Good luck. Well, okay. Let's find those steam tunnels. Es wird immer interessanter. Jetzt schauen wir uns da mal ein bissel um. Ansonsten werden wir mal schauen. Aha, okay, da is nix. Wir werden diese Ausgabe aber da jetzt mal beenden. Ich werde jetzt das so in der kompletten Länge hochladen. Okay, der Willi is heute eh schon fertig. Warte mal kurz, da unten is was. Vielleicht können wir uns da unten. Is it food or? Vielleicht können wir uns da unten dabei niederlassen. Aber wart einmal, da sind ja drei Spind. Willi, es ist zwar lieb, dass du den noch da hältst, aber den brauchen wir momentan noch. Hope I can still eat this. Junge, jetzt beschwer di aber net. Du hast schon schimmligen Fraß gfressen, da haben andere schon, ja, unser Willi. Wonder if this is any good to eat. Ja, da ist der Ausgang. Wart einmal. Haben sich die Entwickler da irgendwas dabei gedacht? Kraftwerk verlassen. Ja, aber ich muss ja da irgendwie runnerkommen. Wart einmal. Nö. Wart einmal, gibt's da net irgendwo? Ah, da muss ich außi, sabotiere diesen Mechanismus. Ja, aber da muss ich ja irgendwie runnerkommen. Ihr Schweindeln. Der Letz is miad. Jetzt schauen wir uns da eini, jetzt schauen wir uns da eini, was? Na gut, das war's. Remember what Jace said. Locking mechanisms. Der hat aber net einmal a Fackel mit. This'll come in handy. Machen wir's so. If I don't rest soon, I'm gonna faint. Ja, Willi, ich weiß, ich weiß, dass du bald umkippst. Es war halt aa kein einfacher Tag. Ah, da können wir uns ausrüsten, schau. Sehr gut. Have to thaw things out. Ja, du bist lustig. Steam is moving. Haha! Schurke. Gut, wir werden dort eine kleine Pause machen. Das nächste Mal werden wir diesen Damm weiter, dieses Kraftwerk weiter erkunden und diese ganzen Mechanismen sabotieren. I think I can use this. Arbeitsauftrag, Buch. Wart einmal, kennt man da vielleicht? Naja, obwohl, da war's eigentlich eh warm. Wie spät ist's denn? Arbeitsauftrag, Buch. Na, wir werden das Ganze jetzt da beenden. Beim nächsten Mal machen wir da barhart weiter. Nur, dass du dich gleich auskennst, gell? Und Dann werren mer diese Verschließungsmechanismen da sabotieren. Bis zum nächsten Mal. Baba derweil.